Tres pequeños gatitos de juguete hacen miau, miau, ronroneando y rodando sobre la suave alfombra ahora. Persiguen sus colas en un giro juguetón, rodando y dando volteretas con una sonrisa descarada. Un gatito sube a una pequeña silla, dos gatitos se revuelcan al aire libre. Tres gatitos duermen la siesta en un pequeño y acogedor nido, soñando con ratones y su lugar de descanso favorito. Saltan y juegan bajo un rayo de sol, maullando juntos durante todo el día. Las patitas golpean con un ritmo, los gatitos se ríen en una golosina suave. Ahora cada rincón está lleno de alegría. Tres pequeños gatitos maullan durante la noche.